Hejo! Dzisiaj będziemy rozcinać gniotka. Wybrałam takiego małego, żeby nie było, żeby nie było jakby, żeby nie rozcinać dużego, bo mi się podobają duże. I on jest już dość stary. W sumie jak miałam, nie będę mówić. Sorry, że nie będę mówić. Ale dawno go kupiłam. W takim zestawie z czymś tam, nie wiem, jakimś czymś, nie wiem, taką gwiazdką jakąś, nie pamiętam już, a nie, jakieś, o Boże, ja nie. Dobra, więc rozcinamy. Mamy nożyczki. Słabe nożyczki. Dobra. Wielki moment. Ja wiem, co jest w środku. O Boże, nie. To jest ta masa. Dobra. Wyciskamy cały klej. Ja mam całe palce tym uwalone. Poczekajcie. Co? Całe palce mam tym uwalone, całe nożyczki. Co tu się dzieje? Chciałam spróbować z tego slajma zrobić, ale chyba się nie uda. Trudno będziemy się śmiać. Zobaczcie to. Mam całe palce uwalone tego gniotka. Z tego gniotka tym klejem. Co tu się dzieje? Dobra. Tak prezentuje się nasz piękny gniotek. O Boże, czekajcie, bardziej sobie uwaliłam tym ręce. Trudno, na filmie będę miała... Boże, co... Nie, tak się nie da żyć. Tak się nie da nagrywać. Ludzie. Pomocy. Tak się nie da nagrywać, okej? Dobra, za chwilę to... Dobra. Poczekajcie, ja idę umyć ręce. Dobra, jestem. Dość łatwo się to zmywało. Wpadło. Super. Dobra, za chwilę się tym zajmę. Odłożę to na bok. Więc dolewamy do tego czegoś tu troszeczkę wody, żeby się nie rozpuściło, ale i tak się rozpuści. Mam nadzieję, że nie, dobra. Ej, ciężko to się to śmiesza. Co ja zrobiłam z tą biedną miską? Bo ta miska jest jakaś przeklęta. Co ja z tym... Czekajcie, więcej wody. Woda. Ej, trochę za mało nalałam. A już mi się cała szklanka. Tu. Już co? O Boże, nożyczki tam walnięte. Wszystko normalnie, nie wiem. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Znaczy wiem, co tu się dzieje. Wiem, co tu się dzieje, bo nagrywam teraz film, ale dobra. Znaczy nie film, tylko short. Więc... Dobra. Mieszamy dalej. Dobra, w czasie przerwy zdążyłam znowu palce trochę tym pokleić, ale nie aż tak mocno. Prysnąć sobie do oka, uwalić wodą koszulkę, znaczy nie całą, ale poprysnąć sobie wodą koszulkę i dolać trochę wody, ale dalej z tego nic nie wychodzi. I już się trochę lepsze zrobiło. I poinformuję was, a w sumie jeszcze nie mówię. Dobra, nie mówię. Dobra. Tak się prezentuje nasza piękna masa. Woda, klej z gniotka i dosłownie nic. Nawet może przeleję do kubka, żeby było.
Woda, piękna woda. Idealna do picia. No w sumie nie wiem jak była w gniotku, ale ten gniotek... Piękna do picia to jest. W sumie u was tego nie widać, ale u mnie tam jest brokat. Ja mam słabszą kamerę, ja mam słabą kamerę. Dodajemy te gluty. I papa. I mam nadzieję, że wam się podobało i w ogóle. Pa.